adim aklong dun nangji. Ha? Alangtum dodang nelo mante. Itum do non kangni alongle ke. Ladak itum kangni along alongle ladak kedo alongle lason non itum dak kangni alongle ke. Itum adet lo ti lake. Itum alongle lo ti lake. Bihar along itum dak itum moi laka des ase pute bang. Bihar nangpungti. Nagaland damtha itum moi laka mati ase pute bang Naga atum nangpungti. Kali ma kalang. Lasi itum ke Bihar adam athai avelo, Bangladesh adam athai avelo, ahok ta avelo, itum ke dak helo, itum adet lo, dak helo itum alongri lo, itum ke ridam-et, lo bane pak pak la tharli dam ta long athai avelo ti. Lasi chinghon nangji, itum idet chinghon nangji. Idet kachinghon he atum helo, akeheno nai latum he. Krusa, dakai, longle katokai, itum ke lak atum alongle kejorpi ke, itum APHLC itum chinghon nangji la. Apa chesong sok nelitum. Nelitum APHLC non akimi kali. Nelitum hon 1960 pen keseng. Ha Shillong arongsopi keseng hadak. Pen Karbi Anglong dak ako 1961 pen ke ako parjap thulo dak. Oh, hadak 60 seng, hadak 61 seng lo. Nelitum halaso ta APHLC, halaso Hill State si kehang APHLC. Halaso ta Hemprek vanlo. Setame la non kedo phrong atum. La non akeheno ason nangklang amat APHLC aphan pen chit. La non kuno APHLC nelitum ako amen pachevang si parjaplo. Lasi longri kechesong akai nelitum ke. Hemprek longle tik nelitum chesong. Lapen Hemprek abostu abang ke nelitum longvek nang APHLC atum nelitum lasi chesong cheklo. Lapen longri aphan chesong chek. Lasi rat atum, Karbi Anglong arat atum kadokave ta nang-arjunon. Lasi nelitum Borjan aphan det le kechesong long kali. Lake nelitum all Karbi Anglong aphan ta la longri kepivir atum aphan abang ke nelitum lason tik tik. Lahelo nelitum ke. Ahok alam lo, lahelo nelitum slogan ke lahelo. Kardom. Pare kopi sakori long ke kedo bodi. Lasi dak ke development ke zero lo, lapen labangso solar project abang ke mathanon. Arni pensi itum energy enpo ke di. Jakong enpo ke di. Laso aphi si itum current pinchongpo ke di. Laso current Karbi atum chethordun longji ma Borjan arat atum. Chethordun longle ke di. Bang Bihar, UP, Delhi along si pon lapo. Ante pini Borjan arat pini ale longji ma itum laso development, open BJP atum, APHLC atum ani chibar ready development nangji pu. Pini ale longdunji ma itum. Chethordun longle laso ami. Tangte itum alongle si 18,000 bighas nang-endet pen apot. Itum ahemphu longle, hemphu atum si chethor ta chethordun longle, sakori ta longle pute kopi a-development lo mati lake. Lake hem si nangkanghuilo lake. Ador keso ahormu si bang private limited atum nangkanghuilo ke hem si. Labang chinidun nangji. Lasi solar project nangkebi pen apot. Lake itum ale kalilo, latum aphan kethan tap lo. Lasi CM aphan jongsi nai pute debate pini vangpo. CM aphan jongsi aning ham pute nangpahang no ako ma channel atum ma lam chedamji pulo tangte nelitum ke ready lo APHLC tangte. Lapen halaso ahut CM jongsi sakori la-an 1000 create pu, create ji pu mati di. Jongsi mo therak meme, mo apor ahut therak meme pute lalo ta CM. Lake lasi blind shot abang ke itum chinine pulo tangte itum hedi. Ningje dong phan nangne, mane rat atum aphan pa-confusion nangne, pa-confusion nangne, palu nangne. Kalite itum arat ke dubom pulo. Lahenlo lapen labangso solar project pen nangke lote, ilitum dak cultivation aphan de. Thengpi thengphrang aphi pini ta kai no dokokji pusi penang an atum ta kethek rese atum ta nangpachinilo, lapen la sok sang pini nian ta me kanahok. Ai ta me atum nangpachinilo. Lasi labang ke akaprek a-development mane rat atum ale pute chok. Itum accept di. Non son Sainik School, lata Sainik School an itum aphan nangpulilo. La APHLC atum ke khang pu. 1,38,000 mane peon mang dui ma itum admission, dak hostel fee kadokave pen. Itum monthly 200 ni itum private school ni ko osomar atum chetoi dunde. Karbi atum si hadak professor cheman unji ma hadak teaching la. Un-e dei ke di. Medical officer atum mang sai bang ha Delhi na si nang recruit lagi. Di. Bang ko-an lo ke ST all over India pensi 5% veji reservation. 5% matha tha hai. ST ko-an lo kedo. Karbi, Kuki, Dimasa, Tiwa, Boro dolang, di Khasi, Jaintia, Siam Tai, Rengma, all India thulang lata, all India pensi 5% pute nangtha dak kachep pet dunji matha tha hai. Seat isi aphan itum qualify dunji aphan inut army school isi aphan dunji aphan unji ma itum. Possible ni ma. Hala hai dai. Si lahai ingsi ringchap en pensi itum lake development kalilo don rap atum, lake itum alongle si nahok det. Laso apotsi APHLC pen ke itum ale ale si apotsi itum lake ladak pen beta. Chalo, sir. Yang president punu. Mane alangtum kaningje lapu le he. Lasi nelitum kipu, neli kipu abang lalo, neli duty pen Borjan president, mane nelitum APHLC pen jingke lapu le. Mane neli ta affected lo, pa kin ni Samtron arong sor, Samtron nelitum ada, nelitum amen ketok do, lasi nelitum lapulo neli pu abangke pula rong asar do pulo, ahut si la debate kedo ahut ta pulo, mane hala 2.0 debate kedo ahut ta pu, mane rong asar atum ke chikroipet, solar kebi ke mesen, infrastructure protection aphan, pusi alangtum kipu. Tangte, ilitum la solar pen avelo ma, akaprek abidi avelo ma. Lapen pulo la APHLC atum si kham keveret. Mane latum ke Naga atum along lagi pegi abidi, pusi alangtum. Ante la solar project alam vangve ko Naga atum avedet ma ladak. Non la pulo, non si nangdo ma ladak. APHLC atum ave ko pen ta, ladak ke Naga atum do, ante halahai atum komat atum si vang. Isi alam pen ta pulo, la APHLC atum lapu-an le latum pulo, solar pani khang ke latum, Naga atum aphan longle kepek je bidi. Lasi labangke angkur kave alam lo. Ahokpet ke APHLC atum ke non ning, pulo, ningkan throksi nerkep angbong si dolang. Laso aphrang ke Naga atum, halaso pen dolo. Latum tribe atum ke na, latum ta ladak si dolo. Lapen komane tribe atum komat le, Nagaland atum an, Naga atum an, dawang enai pule poli. Tame, alangtum aphan komane kehang lapen komane kejor. Lapu pi lapu de alangtum vangve lapen gako, isi alam pu dolang la rong asar atum pulo, itum dia hemphu, itum diklem aling, alangtum isi matha. Ta rat atum, ave te rong asar pulo kedoji. Lasi rong asar atum de le alongle hemphu kali. Nelitum non kedam ya abangke rong asar atum ma, alongle de le kejor nelitum arong, arat atum alongle nangkejor. Lasi nelitum, nonke rong arat pen abangke, rong asar atum an ke ipi lalo, nanglitum de le hemphu kali. Nelitum rat atum ta, ladak alongle do, lasi alangtum rong asar atum det, alongle do pute konane alangtum adet, adim do pute alangtum pachipi nang seta, nelitum Samtron rong, Balangbri Rongpi lapen ladak, Mejisu lapen Kani Hanse, la kadokave anta nelitum rat alongle si nangkejor apotsi nelitum rat atum ke, nonke ajat pen alangtum longle pen ke nangpilongle lapen jongsi chubom along prek prek tame pek lang pute, nelitum abangke labang chetongpo. Lasi nelitum tuni pen ta solar aphan nelitum chikroidun thekthe, lapen pi thekthe, lapen la kadokave nelitum chorolo, Sar J I Kathar aphan, lapen ke adim atum aphan, jasemet Bikram Hanse, lapen Pranab Doley, alangtum kanghon kanghingso pen. Pranab Doley tame alang tame tribe ijan pu kamatha pensi nelitum aphan ne piyok pidunlo, alangli ha Turkey anta nangdunpisi, alangtum, nelitum alam si nangpaklang pidunlo, lapusi nelitum alangtum aphan chorolo. Lapen alangtum aphan ning chingduklo, nelitum aphan pini arni lapuson solar alam cancel pi apot. Lasi nelitum alangliphan chorupiklo, alangtum banghini aphan an kelo nangdun. Pen nelitum alam si nangpaklang pidunlo. Lasi neli la-ansi bihek pensi neli cholo. Te nangpaklang tame hala nang arbok bang. Ako jongsi avedet pute nelitum defamation a-case. Nangtum right to bang. Athema lake chinilo lo. Na konat pensi finance ang pi bom, monit atum poisa ini tiktor ada mati. Non ta kedamtang ta nelitum Delhi kedamtang nelitum aphan hala ADB atum si, ADB atum si bang special atum si program organize lo. Road ticket tame latum pen lo, lapen five star hotel along keso kejun tame ADB, through ADB pensi finance lo, road ticket kedo pen latum si nang-enpilo, ADB atum si nang-enpilo. Lasi lahai ke nangkarbok tap alam lo, ako la nangkarbok ver pute amonit sikia si pun nangli. Lasi komat ma la lam kaningje abang ke statement chepakeng chonai pusi nelitum APHLC pen tame. Sir, apuni ke law along kitap ke ketok hedi. Law of tort pu kitap along ketok adu. Mane nang media atum non majuk non tame statement jongsi correct pulo tangte lake tok tame. Dei. Tame kali pulo tangte lake defamation a-case chinghor nanglun pon ta lake. Media a-power lo lake, ba itum social media mane methang a-freedom lo. Itum aphan nangsai pusita aklu do nanglang. Kopi a-thudi pensi itum aphan nangkangsaipo, bisar alam dei. Nana pherangke atum ta todo poti kopi pen itum aphan kangsaipo. Ate itum aphan nangsai pute lam kaningje aron ke India Constitution along ke Article 19 along kedo, dokok, freedom of speech and expression. Nang America le do tame, London le do tame, nang Delhi along le do tame. Nang methang akhei aphan abang ke, India arlo an abang ke, itum Constitution pensi itum aphan guarantee nangpilo. Itum aphan government, itum angbong chot kali, government, central government lapen state government aphan anta hinde un pen te kedak ketok. Government atum jongsi chokche pute central union government aphan ta case pi un, lapen state government aphan ta case pi un, lapen council aphan ta case pi un. Lalu, itu dai itu. Lasi Lasi lamthe abangke lalo, majok ta kechokchedet pote lamthe abang chepaklanglo. Lalo. Isivet kalidet nangpo, which has to be expressly declared to be void. Isivet a-party pen ke agreement atum chetok-un-e dei. Non APDCL dolo, ADB atum dolo, lapen public lo council atum. Party kethom si do. Lasi non abangke Borjan arat ta lulelo, lapen jasemet APHLC pen karjap unsi apot APHLC a-leaders aphan chorong tung, akhai Sir J I Kathar, IAS retired, lapen adunthu Bikram Hanse aphan chorong tung, lapen Pranab Dole, alangli tame social activist, alangli ilitum akhai aphan nangchinghon dun pen apot, Kaziranga ap pen an kehelo sitame, dak pen, pai dun apot, pen alangli kali dunlo hadak General Conference along, haladak tame ek labangso memorandum dak baje dunlo. Director aphan lo, country director aphan lo, Japanese pi aphan lasi alangtum tame itum kaningri ase, nangkarjudun, nangkarjudun pen, labangso pa-withdraw det ke, ADB abitung manta puro party lo. Lasi non neli kepaklang dam-oji pu kavelo, sitame Borjan arat atum aphan isi ning arong abirta lo lake, nanglitum alongle keduk det keboi det alongle abangke non abangke damdelo latum abangke. Ponpi pelo. Non amat abangke ADB pen si fund poncheklo lapen cancel detlo. Lasi methang methang alongle along tame dodam tamelo, hem ta chikim dam tamelo, lapen rong asar atum ta kere nangnelo, komane nangkether nangkehap dokok lo tangte nelitum nangkarjap unsi. Lapen aron ateng pen kopima kachedam nangji abangke nelitum nangkarjap. Lahenlo lapen nelitum ADB abitung pen kachetongcheng ke nelitum Delhi alongsi chetonglo. Hotel Shangri-La pu alongsi nelitum chetong dolo hadak, Sri Lanka pen ta do, lapen Philippines pen banghini sarpimar vanglo, hadak si nelitum a-grievances, nelitum akeduk akesung alam si than dunlo, place dunlo, lapen aphi thu ladak Borjan along mata nanghumrilo latum, lapen apot itum spot abang epodundetlo, Dimapur alongsi, hotel alongsi hadak nanghanglo, halaso ta rong asar atum an ta dolo, grievances abang. Lapen aphi thu non Zoom conferencing ta dolang, angbong kedamtang achiklo, haladak ta inut, bangphli bak do social activist atum nangcherapdun, lapen inut abangke Nargis Slovakia pu, labang, laba areng block pi pen tame thandunlo je solar project nelitum Borjan nangkebikok abangke lake keduk det keboi det atum alongle abang nahok lapo, lapen ladak ke wasteland kali. Thangta longle enmu, ko alongle kali, enme alongle angsi, lapen cultivation ta do, ladak sok ta tikime, rubber plantation ta do, bamboo plantation ta do, lapen anparta natural resources ahormu ta do apotsi nanglitum ADB atum fund release le aphrang ladak ground verification aphan vangvek tha, lapen ilitum nanglitum along nangcherapdunji pusi. Lapen lastly abang dak ke elephant corridor ta do, dak ke Marat longri isi kepangdak do, lasi Marat longri kepangdak area abang solar project dak ke government aron ateng pen kalite 2 January. Nanglo thihek pen. Sir, sir, ante hala. Choro parpiklo, kono kor kipi po. Ithi abangke ining karong di, ima itum kachinghon alongri sitame itum aphan ipijok pichet do. Lake itum aphan, itum aphan ikeja Sir J I Kathar lapen Sir Bikram Hanse di. Alanglitum lapen ke Sir Wansa Teron sitame lapen ke alangli lapu President Sir Teron sitame alanglitum aphan nangarjap pidun thiplo, nangchesong pidunlo. Pima ilitum bihek thihek pen ilitum kachuri, mane kechut, han haihui kachuri lapen ke ilitum thevek dingvek di. Lahai alangroi langjeng inglong lahai an sitame kam nanglapji pulo di. Sitame ilitum emethang ekhai jok nai pu pen nangkechinghon pidun sir atum nangchesong pidun thip pensi ilitum aphan pini arni bom nangpajok pidun sitame pini klok ya alanglitum aphan pini choro parpiklo. Longle ke ilitum ke pi longri aphan kacherai pulote ilitum ke kachesong do nai di, charjap thip nangji. Lasi neli ilitum Borjan arat atum aphan sitame kipu do kang, isman a leader atum do, je alanglitum amethang akhi, mane poisa aphan, ale aphan kiri apot la rong asor atum aphan sitame chongthui chobai pensi alanglitum aphan ahok he pen kether damsi alanglitum aphan signature enpon, anke alanglitum aphan agreement pachetokpo labangso alongle kapedamji aphan. Lasi lason aphuthak ke a Kaveve nei non iprong, non iphrang kevang ke akaprek kaprek a-project le vang pusitame rong asor aphan isi ale aphansi alanglitum sitame vanpi nangji. La non solar project ke ilitum rong asor aphan ilitum thang ale ta ilitum aphan ave, itum ma ave ke di ilitum aphan. Pima pulote ilitum aphan ake loss. Kopilo pulote laso alongle ke ilitum aphan poisa nangpipo. Ilitum aphan jong hele ilitum aphan nangpi pusitame 5000, mainte la-an sitame nangpipedet tahai. Mainte 1 lakh bang lerok tahai. Sitame lahai apoisa pen ilitum ekai dingpi eso isomar itum dor-iji ma? Dor-i-e. Poisa pu ahormu ke ilitum alakh pusitame itum achiklo ta choche di. Athe ahormu sitame ador amjumpiklo lapen ke nangsopiklo. Lasi lahai pen ke ilitum, lasi ilitum aphan development le vanlo pulote ilitum aphan i-future aphan, isomar aphan kemesenji aphan ilitum aphan nangvanpi pame kanglo. Rong asor atum aphan ke, o pine a-solar project pen, o pine lahai pen ke ilitum aphan nangchobai nangji. Ilitum aphan jongsi nangrapji, development vanji pulote nangrap pame kanglo. Ilitum a-future aphan. Alanglitum non son CM cho pusitame alangtum ke akai dingpi ke CM chover de. Di, nangchelarvekji labangso anghoi ke. Lasi nanglitum klemji pusitame rong atum aphan a-future aphan le klempi tekang ho. Development pusitame dopik mati di rong asor aphan, alanglitum kachingthurji avarsai ke. Ana ke-ong ke. La solar project ke kopi a-develop lo? Emethang elongle mo ke lake laso solar project kevang pen jongsi boundary wall nangmari chenlo pulote ilitum aphak abibo sitame hala dak ke lodam un-elo. Monit alam ke lobenglo. Non ke ilitum aphan development le nangpipe pusitame ilitum rit keklem, pine sok keklem, thengthe kacho-e, pine lahai birik tangho sai kacho kechek inghin pusitame ilitum pusi vang-ibomlo. Lapusi reng-ibomlo ilitum di. Lasi nang nelitum Borjan angkang aphan sitame nangpiji pulote kachingthur avarsai develop nangpiji pulote nangpi pame kanglo. Nelitum aphan kachingthurji aphan lapen nelitum akai lapen nelitum asomar atum aphan, nelitum a-future kachingthurji aphan lason a-develop nelitum aphan nangvanpi. Nelitum ahem arit kachepadoi nang lapen alongle arit kachepadoi nang, lason development ke nelitum aphan ke nangvanpi-rinoi pusi neli la non kecharipon BJP asorkar atum aphan sitame choningrilo. Lapen ke main ke ilitum longri chelai cherai nangji di. Laso avarsai si nelitum aphan pini neli nangchinghonji, development nangvanpiji pulote nangli ale, nangli methang jongjong ale aphan kali sitame solangdo rat atum aphan kachingthurji avarsai. Borjan det kalilo sitame all Karbi Anglong sitame lason si vanpi nangji. Neli ahin pen la-an di. Lapen ke neli Borjan arat a-women atum aphan lapen ke kadokave la rong rat aphan pachini kangtung ke nanglitum aphan jongsi non aphi nangli ther nangli hap dang kote nanglitum nangli ning chepapi nangli. Nelitum aphan nangkarjap pi nangkechesong pithe Sar J I Kathar do lapen ke Sar Bikram Hanse do lapen ke mesen mesen a-leader do-olang, alanglitum aphan ilitum alanglitum aphan ilitum chini nang, kang nangkether nangkehap lapen tangka pen ilitum kroidun nangne lapen ke ilitum chini nangne. Pima pulote aron si kethe lang, te monit pen sitame aron ilitum aphan kam join nangji. Lasi neli ahin pen la-an lam si ton. Constituency angkang along pini nangtum press meet ipot chipapon along nelitum kadokave sitame lapen laso pini laso amei along pini nangtum ladak chipajut apot press meet kevang akorte teman nangtum apor. Lasi nelitum Borjan CPIML Area Committee pen kamathadun abang ke solar project 18,000 bighas kipi abang ke labang ke nelitum ahin pen ta chedondunde, lapen kunu koida ta kroidunde lake. Lasi laso abang lo pulo tangte lake oko ladak Borjan arat labang ke oko rat le ujok van kali, ladak ke 23 village sose ladak do, lasi rong asar, rong rup la gaonbura atum anta labang ke rong si kejoklo pusi mathadam. Nanglitum mane pi asong sa? Nelitum ke CPIML kono. Lasi CPIML Borjan Area Committee pen si nelitum laso thak chesongbom vangbomlo, lasi jointly nelitum program dengbomlo. Lasi aphong phong kami nelitum laso alam chesongbom vangbomlo. Lasi non sitame nelitum abang ke laso solar project pini an abang ke ladak abang klanglo je, ladak abang ke totally reject alo, lapen pipelo pu abang. Laso paklang pon thek apot ke laso team J I Kathar lapen ke alang le IPP atum Rajen Timung pen chenglok, ladak Samson Teron, Riso Teron pen chenglok, kadokave APHLC ladak Borjan along chesong rapet, klem rapet lapen CPIML a-team atum aphan lapen ke dak youth wing atum do la, ladak APHLC atum sitame lapen women wing atum sitame do, lapen dak chesong rapet kadokave atum sitame laso kachesong pen ale kelong abang ke nelitum CPIML ahin pen ke. ning aronglo lapen laso atim atum ansose Borjan arat along akesung abang nangcherapdun tha lapen laso kacherap rap raji aphan abangke nelitum ahin pen tame la abangke ining ingsamlo lapen latum aphan chorolo. Lasi laso along abangke okor rat le kesungji kali, la abangke ladak abangke rong amentu pene phi apurun phu apurun kedo rapet atum arong an tame dak abangke rong 23 phli ladak arong abangke alanglitum abangke chuklen chodam alongle abangke damdelo pusi nelitum abangke ning thelo lapen laso arong abang gosai nangpo siap nangpo pusi nelitum mathasi chisong abang. Lasi Pragak atum press meet kevang theklonglo je ladak ke Greater Nagaland parlodet tahai. Lasonsi paklang Pragak atum abangke seta lake state, Nagaland state ta isi boundary do, laso boundary pen angtan ke latum ta kunu pade vangve, Tripura tame latum boundary do, Tripura tame bang isi hadak te state level laso boundary do, lapen ke dak Assam tame isi state boundary do, Arunachal ta do, lasi laso kunu pade ta dak Greater Nagaland vangji ba vang unji pu laso abangke ponpedet nangji lapen rat aphan aning pabipedet nangji. Just dak ke Karbi Anglong ladak ke geographical boundary do, laso boundary atengsi nelitum dovetpo ladak abangke. Kali ma kalang, laso aphuthak alam abang latum chini pame nangji. Lasi Pragak abangke Greater Nagaland parlodetji, latum central do abang parlodet tahai, laso pusi solar project kipisi keme pusi Pragak atum matha. Lasi laso abangke kunu pade ta la abangke bhul hedet nangji. Lasi Borjan along leadership dopik, laso kachisong pulo tangte non solar project ta nelitum chisonglo, itum chisonglo. Kadokave nelitum chisong rapet pen ajoinesi pini ladak abangke pini an angthek keme klanglo. Pulote Greater Nagaland ke parloji aphan ta nelitum chisong rapet pu diplo ke parloji. Lasi laso aphuthak alam abangke itum chisong nangji lapen longle abangke Borjan abangke cherai pame nangji pusi nelitum abangke kamathadam. Lasi laso aphuthak alam abangke non an abangke kachisong ale longlo. Ladak solar project abangke reject lo lapen ke non abangke kadokave atum abangke penang atum abangke kadokave neli pulote penang atum abangke ladak ale longdunji mene pu kethurdun atum abangke ladak pite mepik lasonsi mathadam. Lasi itum abangke ladak sakuri bakuri longji pu abangke nelitum ke hala 30 departments kevang rum mati. Halaso department along ta nelitum pilo sakuri apio pino la pulo tangte kadokave ta sakuri longji. La project along de nelitum sakuri nangji kali mati. Kali ma kalang lake. Project along de nelitum sakuri nangji kali mati. Laso project van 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 pote Karbi Anglong along le nam lake lam. Lasi solar project non reject lo, akaprek ako vanthulang mane hala ta heno pote reject nangpo lata. Lasi ladak abangke komane ne constituency amonit kali, hala ke angtan amonit, hadak angtan amonit, laso aphan kali lake. Itum chini pame nangji, munthi pame nangji, lasi nangso kachisongpi abangke nangchisongpi thai atumsi nangchisongpilo, nangklempi thek atumsi nangklempilo, laso akeklempi thek abangke itum ahin ta sitame la abangke chorolo, choro parpiklo, lasi Borjan arong laso athak kesung keboi do-olang mane iphrang kevang sitame laso along abangke chisong rapet, klem rapet nangji, lapen ke itum cherap cherapsi klemsi longle bosai nangpo, rong bosai nangpo. Non ke rongsi itum kachipajok. Rong 24, rong 23 arong abangke iphi iphu do rapet atum abangke laso arong abangke chuklen thekjong thekthejong, nempo hanjang klem thekjong thekthejong, laso arong abangke itum abangke longle dovetpo. Seta solar project damde lote hala adhek arong de le longle kachijor hala latum ke solar project ke nangji kali, private adim ke ladak ke longle kachinghon atum ta doji mati. Laso latum aphan ta lang nanglang mati. Lasi laso abangke kadokave itum abang chisong rapet nangji, klem rapet nangji, lapen ke itum dak ke APHLC det detlo, CPIM det detlo, IPP det detlo, akaprek atum ta nangcherapdun ra, labangke itum chisong rapetsi klem rapet nangji pusi neli ahin pen kamathadam dak do. Lasi nelitum pen abangke chisong rapetpo, CPIML ahin abangke Borjan Area Committee abangke kunu pode ta komane nangkether, komane nangkachirung taulang pen itum ke kroikrelo lapen klemdunvekpo. Abangke lasi neli ahin pen abangke la-an kachini cholo lasi la Greater Nagaland ke parlodet tahai lake Naga atum pondetji pu abangke kunu pode ta lake ining bi nangne don atum lapen ke labangke kere ta nangne don atum lake itum alongle lake geographically boundary do lake. Lasi laso ateng pensi othirlo, lapen non abangke kether kehap abangke avelo pusi pu, lasi non kevangji nang komat le organization tame lapen as a public, individual, private tame lapuson dokok pulo tangte aron ateng pensi itum ot nangkokpo. Lahenlo media atum aphan kepaklangdun. Lapen nombor hini abang itum than peklar kangtung, mane ground report, mane field sundam phrung pen itum interaction mate public atum pen door to door itum ahem ahem kedam pen itum ketheklong ateng pulo tangte haladak solar project nangbiji pu-an tame ajak atum chini vangve, sarpi atum ke. Lapen labangso solar nangbidet pen kopi akenahok doji lapen ale kopiji, kopi doji, lata chinine. Lasi government a-norms ateng pulo tangte Jongsi eviction klemji pulo tangte longle ta kaprek thik nangji. Lapen solar project vanve aphrang, labangso project vanve aphrang, la solar project jongsi nangdiji pulo tangte merit demerit lapen keme kaheno than nangji, lapen public atum kopine benefit long ma, rat atum borjan arat atum kopine ale long ma, hala ta paklang nangji. Non abangke lahai abang paklang saja lama inut banghini dalal nangkokpo, broker atum aphan, dalali atum aphan than pen nep pen apot kether kehap pensi labangso ajahak atum abang abang a-signature pipondet pusi nangchethanpo. Lasi langdam nang, non abangke kevangjilang kopine project do tahai. Karbi Anglong along dak borjan det pu kalilo, kaprek alongri along tame labangso kopine corporate amen pen solar project de ason ason a-project van tahai. Sitame keklem nangji ba rat atum ta itum chinidun nangji apotsi labangso alothui lake the Contract Act 1870. Government lapen private atum pen jongsi lamdon chetokji, agreement chetokji pulo tangte aphrangsi son pho ahormu abangke public atum pen chethan chimum pame nangji, lamdon chetok nangji. Number 1 abangke lahenlo, essential needed for a valid contract. Mane lamdon chetokji pulo tangte ason ason do. Lasi number 1 along ke an agreement between the two parties. Hini angbong si lamdon chetokpo. Lapen number hini abangke agreement should be between the party who are competent to contract. Labangso alamdon along hala affected atum pen council atum lapen APDCL atum tame transparency do nangji. Klardak pen chetong nangji, kether kehap longle. Lapen number 3 abang lahenlo, there should be a lawful consideration and lawful object in the respect of this agreement. Lawful consideration pulo tangte, lawful object mane public atum aphanta ale long nang. Lapen hala kevan atum aphanta ale. Lapen number phli abangke, there should be free consent of the parties when they entered into an agreement. Free consent pulote kether kehap avepin pensi public atum tame chinidun nangji, keme kaheno kether kehap dokok pulo tangte lake contract kalilo, agreement kalilo. Agreement pulo ke dei, agreement pulo tangte both side, party hini kethom angbong lamdon chedon lote agree, kachedon aphansi agreement. Lasi non abangke kether kehap dokok pulo tangte in future ke mane corporate atum le vang seta lake agreement kali. Therefore, lamdon abang aron ateng pen kalidetpo. Lapuson alamdon dokok pulo tangte in future tame cancel det. Void contract ba void agreement pulo. Anke number 5. Anti matum aphan, ladak nelitum APHLC asai hem along nelitum aphan kepha pen. Dolo. Si nelitum aphan kepha nangkok alamthe ke lahenlo. Non latest dak border along solar project. Labangso ADB pen. Labangso solar project abangke non abangke sanction abangke nangchek lepas. Laso aputhaksi ning cheparong pini, lasi nelitum along do LA in-charge Bongko Kathar, participant lapen EC President Riso Teron lapen EC Secretary Sing Timung lapen anparta me la CC Youth Wing pen ta do lapen la CC a-team atum aphan amen pu-ek-edetpo lapen rong asar tame do, Kania Hanse lapen anparta Kania Hanse budi. Kania Hanse, Menti Tisso pen ta do. Lapen lasonsi Sam Teron pen ta dolo affected. Langbrek Rongpi, lapen halatum anta lo, affected atum lo. Lapen anparta me, lapu women wing along Kathar pen lo, alangli APHLC along, Borjan along women wing a-president lo. Lapen anparta kaprek constituency. Jasemet nanglitum aphan kip tha pen nanglitum kevang pon apot choro thule thotlo. Lasi labangso solar project nelitum kachesong lake non kali. Labangso solar project nangkebi pu alamthe nelitum arjulong lok pen 2023 aningkan itum DC aphan itum memorandum pidamlo, ma nanglitum pon non. Ladak nelitum pidam lake 3/8/2023, lahelo ma pon non hor. Lapen adunthu nelitum CEM, Chief Executive Member aphan tame pidamlo, lata 31/8/23, 2023 aningkan lo. Lapen anparta labangke 2024 si nelitum pidamlo pachine. Labangke public petition against solar project in 23 tribes people village Borjan, mane rong 23. Itum la Borjan angkang mane arlo arong. So atum pensi arong amen ta dak kai arong. Lasi akero pipar pilo, mane jasemet ADB atum aphan ta chorolo, nelitum a-grievances, mate nelitum a-angri, nelitum akesung. Or arjan arat, kaningri keduk det koi det arat atum ase angtong, labangso nangkarju apot, include thek apot kami, ADB atum team, mate director, lapen kami, lapen adunthu, nelitum choro ingtung rong asar atum ta nangkarjap atum pen apot, lapen haladak arat atum an. Je ilitum tangka pen mate longle a-value themu ba longle si kenangji pen nangkarjap atum, nangkarjap atum apot labangso rong rap lapen abangke anti nelitum kelonglo si. Lapen laso angbong kether kehap ta dolo, setame nelitum ning pethedun bomlo, lapen labangso kether kehap mate threatening labangso rong asar aphan ta do pusi pu inut banghini atum nangthan, setame alangtum chethan ahedet. Setame nelitum aphan inut banghini atum birta nangpi pen nelitum ta arjap pon-iplo, lapen komane abangphu jongsi kether kehap dokok pulo tangte nelitum BNS mate aphrang ke IPC pulo, non abangke BNS, Bharatiya Nyay Sanhita, labangso kangsai alothui section 351, laso ateng pensi komane nangtum aphan kether kehap dokok pulo tangte, lasi laso ateng pensi ot-iplo, lapen non abangke kether kehap abangke avelo pusi pu, lasi non kevangji nang komatne organization tame lapen as a public, individual, private tame lapuson dokok pulo tangte aron ateng pensi nelitum pon nangkok. Lahenlo media atum aphan kepaklangdun. Lapen nombor hini abang, itum than peklar kangtung, mane ground report, mane field sundam prung pen itum interaction mate public atum pen door to door itum ahem ahem kedam pen itum ketheklong ateng pulo tangte, haladak solar project nangbiji pu-an tame ajak atum chini vangve, sarpi atum ke. Lapen labangso solar nangbidet pen kopi akenahok doji lapen ale kopiji, kopi doji, lata chinine. Lasi government a-norms ateng pulo tangte, jongsi eviction claim-i pulo tangte, longle ta kaprek pi nangji. Lapen solar project vanve aphrang, labangso project vanve aphrang, la solar project jongsi nangbiji pulo tangte, merit demerit lapen me kaheno than nangji, lapen public atum kopine benefit long ma, rat atum borjan arat atum kopine ale long ma, halata paklang nangji. Non abangke lahai abang paklang thekdet amat inut banghini dalal nangkokpo, broker atum aphan, dalali atum aphan than pen nep pen apot kether kehap pensi labangso ajak atum abang abang a-signature pipondet pusi nangchethanpon. Lasi langdam nang, non abangke kevangji lang kopine project do tahai. Karbi Anglong along dak borjan det pu kalilo, kaprek alongri along tame, labangso kopine corporate amen pen solar project ke de ason ason a-project van tahai. Sitame keklem nangji ba rat atum ta itum chinidun nangji apotsi labangso alothui lake the Contract Act 1872. Government lapen private atum pen jongsi lamdon chetokji, agreement chetokji pulo tangte aphrangsi son pho ahormu abangke public atum pen chethan chimum pame nangji, lamdon chetok nangji. Number one abangke lahenlo, essential needed for a valid contract. Mane lamdon chetokji pulo tangte ason ason do. Lasi number one along ke an agreement between the two parties. Hini angbongsi lamdon chetokpo. Lapen number hini abangke agreement should be between the party who are competent to contract. Labangso alamdon along hala affected atum pen council atum lapen APDCL atum tame transparency do nangji. Klardak pen chedon nangji, kether kehap longle. Lapen number three abang lahenlo, there should be a lawful consideration and lawful object in the respect of this agreement. Lawful consideration pulo tangte, lawful object mane public atum aphan ta ale long nang, solar ke lo tang. Lapen hala kevan atum aphan ta ale. Lapen number phli abangke, there should be free consent of the parties when they entered into an agreement. Free consent pulote kether kehap avepin pensi public atum tame chinidun nangji, keme kaheno kether kehap dokok pulo tangte lake contract kalilo, agreement kalilo. Agreement pulo ke di, agreement pulo tangte both side, party hini kethom angbong lamdon chedon lote agree, kachedon aphansi agreement pu. Lasi non abangke kether kehap dokok pulo tangte in future ke, mane corporate atum le vang seta lake, credit agreement kalidetpo, lamdon abang aron ateng pen kalidetpo, lapuson alamdon dokok pulo tangte in future tame cancel detpo. Void contract ba void agreement pulo. Anke number five. Lake bibet pon itum ta. Kachesong abang netum un-elo, titi burbur athema APHLC ke aphrang mada thandak lo netum ke keduk kelang aparty ba keduk det keboi det atum aphan si netum kachesong pi aparty po. Netum ke bang 10,000, bang 20,000, bang 30,000, bang 50,000 ta netum ke. Labangso akam kachesong aphan netum ke ready lo. Athema longle ke itum chinilo, nangkam kelo. Lapen deforestation ke vangbom lang, lapen dak ke mo arnisi ke itum hemprek longlo pote, dak ke si pine itum kapinchong nangji adim lo. Mepik adim lo dak itum Borjan along. Lasi non hemprek longle aphrang aphrang itum jongsi longle chepedoi athulo tangte, kevangjilang ahut abang ke itum iduk del thomoi kona lo kedo dam. Lasi netum pen abang ke lalo arjap ke puso issue ba laso issue laso lo. Sir, sir, ante la organize kachini ateng te arnisi KSA Lumding Road bodi la. KSA ne alangli kami lamthe paklangpo. Theklonglo, mane Naga atum aphan longle chojor lap apotsi non abang ke solar project pensi raiponpo ba solar project nangbidetlo te halatum aphan ke charliponpo. Are, ante longle komatlo kachojor, halatum aphansi nep nangji. Solar project nangbikok pensi ketharli pu ke lake kopi aron lo. Kaheno amonit atum aphansi nep nangji kalima kalang. Kaheno, kalang lo. Kaheno atum aphansi kenep nangji ke komatlo de. Borjan arat alongle kachonghuver kechojorver komat a-leaders lo. Latum aphansi angthek nangji. Law ateng pen ingsai nangji. Latumsi crime keklemverlo ke di. Latum aphansi law ateng pen latum aphansi jail thap nangji ke. Sitame non abang ke hala kachojorvek atum abang ke haihe amatsi non abang ke solar project dukdet kevoidet atum alongle ta pavirdet tame lo komarli ho pu asonsi organization atum ta statement asonsi chipirong lasi lason abang ke chokche lu la. Athema dukdet kevoidet atum aphansi itum arjap. Lasi non abang ke la komatsi kachojorver ma, we have to find it out, di. Komat la, who are those people, who are those leaders, we have to find it out. Jail thap nangkok latum aphan, latum pen apotsi itum keduk idunbomlo mati. Pini arni ta latum kaheno apotsi ove kimi atum ta sakuri kelongdundelo mati. Latumsi vanpo, rat aphan palubompo, lasonsi apor pedam thabomlo. Lasi lahai abang ke apor chepadam ra chepalu nanglo. Kaheno amonit atum aphan ke itum council abang pangni longledet. Kemesen atum aphansi pangni pusi, itum alongri abang ke, si kemesen atumon, amonsam ba environment. Sir, ningke APHLC atum ke development hang, aning hang, di. Seta solar project nang-e pen kopi development kelongpo di, matha thai. Solar project nang-epo, hadak sakuri 1000 a-post pu budi ka-create di. Arnisi arni Guwahati a-journalist aphan arjulo, possible ma 1000 man tat, mane kiba sakuri mane create koribo paribo neki? Kot paribo? Security পাঁচজন মানহে থাকিব তাত, চকীদাৰ চাৰিজন মান থাকিব, হা? আৰু তাত কিবা কিবি technician বিলাক পাঁচজন মান থাকিব। Kopilo akam ke solar project along ke di. School ahem asonsi master atum aphan ihum school along selamte bang kep, bang krepho pu master atum aphan aboreng pi-unpo hormu kali thodak ke. Technician atum bang nangdopo, control lapji mati di. Jonghe area theta bang thom bang phli pensi. Chowkidar atum banghini bang thom bang dopo. Mane mir alang achori atum, mali atum doi dopo. Lapen